Sineminyaka emihlanu sithandana, kodwa kuvele into ethi mna naye siyazalana. Maye. Hey, ngineminyaka emihlanu. Iminyaka emihlanu. Niyazi komphunyaka uba nina niyazalana? Siyazi kunyaka wesibini kakuhle kakuhle. Hayi, emantana, ndicela ukubuza le. So nina nivele naqala ngojola, nagqibela ngokwazana? Ndiyaphoxeka kakhulu xa esithi bayazalana. Ndavele ndakwenye indawo nje ndingakhange ndiyicinge uba ndiyawufika kuyo. So into enzakalayo nantsi, ndathatha usisi lo wam umncinci wayodibana nentombi yam. Bathi ke bephumile ke bona ndingekho, usisi lo wam umncinci waveza eli gama elithi Magosa. Umntu wam yena wambuza ukuthi, hayi mani, eli gama noMakhoza qhubeka ntoni? Bathetha ngam? Bathetha ngeli gama elithi Makhoza. Oh. So achaze usisi ukuthi uMakhoza ngumama, bayigqibe apha. Yena abuye lapha kum azobuza ke ngoku ukuthi, hayi mani, usisi wakho ubize esi siduko esithi Makhoza sivela phi? Ndichaze nyhani nam, ndithi no, uMakhoza ngumama. Naye ivele ukuthi naye umakhulu uMakhoza. Umakhulu wentombazana leyo yakho. Oh. Umakhulu wakho nguMakhoza, nawe unguMakhoza. Ewe. Umama wakho ngubani? Umama yena waseLady Frere qha. NguMakhoza waseLady Frere? Mm. Kwabani fana? Umama wasweleka ndimncinci mna, so ndiyakuba wayenayo usister, wayenaye. Ngowakwabani fana? Umama kwaMakhoza kwa sisiwa. Kwabani? KwakwaNdaba sisi, umama kanomntana. KwaNdaba? Yes. Ngubani umama walo mntana wakwaNdaba? Ewe. ELady Frere uMakhoza wakwaNdaba. Ndinodadewethu ophayana. Ndandimshiye nentombi encinci. Kuza kwam abantu bandikhona notatakho. Ish, kwakukudala mntanam ngoku. Ifemeli yethu ibinedrama nyana, ibinayo engafuni bantwana, engafuni TV. Khona ezinye izinto benza kuxelela zona nabadala ngoku. Ya, zikhona izizathu mna zenza uba ndimke ekhaya. And then ndadibana notatakho, wandiphatha kakuhle. Ndamane ndicinga because kulapho ndizalelwe khona. But as iintsuku zihamba intliziyo yayimane iphola, ndaqhela. Sazala nina. Ima ke dadewethu, andikuvali mlomo. Andiyazi noba ndiyancama bhuti wam. Kodwa ndincamele ukuva ngoku. Sendi-interested ekuveni ubana uMakhoza lo udibana njani noMakhoza lo endimaziyo mna. Udadewethu umama ozala uMluta. Asizukwazi uhlukana. Hayi, okay sis. Asizukwazi uhlukana. Why? Hayi bo. Uyawazi umthetho, uyayazi indlela ofundiswe ngayo endlini. Siphi apha? Vuka, wake up, vuka. Hayi, ndivukile. Boy. Ndivukile mama. Ukudlisile mntanam. Awukwazi ulala nosisi, ngusisi wakho lo. Ukhazini ngusisi. Uyeva le nto ndithetha? Ndiyakuva mama. Hayi, ndicela ungenelele mfazi. Ndicela ungenelele. Nam njengamzali andikavisisi kakuhle bhuti wam, ne? Nokuthi ke ngoku xa besithi bona bayaqhubeka kodwa bayazazi uba bayazalana. Boy. Irongo kaloku loo nto leyo. Irongo njani? Because Boy. asikhulelanga endaweni eyi-one mos. Mama, nasi isicelo esikhoyo. Ndisho kuzo zonke ezi ndlela zethu zesintu ezikhoyo. Ndisho somewhere along the line ikhona into kumele yenziwe, Usho kuhlatywe nokusho or kwenziwe mntanam, something kwilist yethu. Noko kukhulunywa nabantu abadala, abantu abadala ngabantu. Bazo-understand. Bazo-understand. Awuzatsho zatsho ezaa nto. Niyigqibile guys le nto, jonga ndijonge. Singasoze yenzeke le. Bezawuzala ezidalwa nini? Mntanam, ayenzeki esiXhoseni loo nto leyo. Tshini bethu nani? Ayikwazi kwenzeka, linyundululu lenyala. Uqalekisa ifemeli yethu. So soze ukwazi kwenzeka. Hayi, mamela mntanam ezapha. Ndimamele. Ndiyakwazi uyamthanda uyeva. But ligazi lakho. And into eyenzekayo ne apha emaXhoseni ayenzeki loo nto leyo, ngamanyala. And ngoku sendikuxelele uba kwenzeka. Ndijonge. Ndijonge mntanam, ndiyakuthanda uyeva. Ava? Ndiyakuva mama. Vuka. Kodwa. Kodwa nam loo mntu ndiyamthanda.